Tatou tapuai i le Atua. O ai se na te faateaeseina mai i tatou i le alofa o Keriso? Auā ua ou mautinoa e lē mafaia e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, po o mea atalī, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia, e lē mafaia e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, o lau Afio lava e tusa ona matuā viia, e lē mafai foi ona suesueina lou lava silisili ese. Ua mapu mai lou atunuu o Samoa ina ua maea feau ma lavasiga o lenei aso, ma ua faatasia o matou loto atoa i la matou tapuaiga afiafi, se i sula lou alofa ma lou agalelei tele mai. Faatino foi nafa tausi faale-tagata faatuatua e vivii ma faamanuina lou Suafa Paia, ae lagonaina pea le mativa faaleagaga ma le faatauvaa i luma o lau Afio. Matou te tatalo mo lou Agaga Paia, ia uluulu matafolau i ai o loto ma finagalo, tautoaluaina lo matou faatauvaa, ina ia faia ai lenei tapuaiga i le tonu ma le faamaoni e tatau ai, a ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Suafa o Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. Faitauina o le Tusi Paia e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso. Pese Solomona e 7, tatou te faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 10 seia fagata le fuaiupu e 13. Pese Solomona e 7, faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 10 fagata le fuaiupu e 13. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua fai au mo lou manamea, ua auai mai foi lona manao ia te au. Ia talausu atu i tovine ma tamatamata ai po ua fuga vine, po ua matala ona fuga, po ua tupu olaola rimoni, ou te alofa atu ia te oe i lea mea. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu ia te Ia Lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai, Pese Solomona 7, faaaogaina le fuaiupu e 10. Faafofoga ou te toe faitauina. Ua fai au mo lou manamea, ua auai mai foi lona manao ia te au. O le manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o lototele ma le mautinoa. Lototele ma le mautinoa. Lototele ma le mautinoa. O lagona, o lagona e tutupu ina ua tau masuasua le alofa. E le toe i ai se fefe, leai se popole pe a tumu le alofa. A o le vaogagana lea o lo o mamanu ai le Tusi Faitau o le afiafi lenei, i le fuaiupu e 10 ua fai ma matua, “Ua fai au mo lou manamea, ua auai mai foi lona manao ia te au.” Lagona o le lototele ma le mautinoa ina ua tau masuasua le alofa. Manatu nisi o tagata suesue o mataupu tau Iutaia, e tumatie lava le pese a Solomona i lona lalagaina faatasi o le tafatolu o le tagata, siosiomaga ma le alofa. E ui lava la ina e le o taua le upu Atua i totonu o le tusi o le pese a Solomona, peitai e faamaite e le tafatolu lea le Atua e ogatotonu i mea uma. Ae tolu lava vaaiga e fia faataua i le lauga, vaaiga o lo o tumatie i le tala, vaaiga e faaaogaina ai le tafatolu o le tagata, siosiomaga ma le alofa, e faamaite mai ai le matagofie o le loto ua faavae i le alofa o le Atua. Muamua, vaaiga o le tovine ua matala ona fuga. A o le ata o le tovine, e tele ina faamatala ai e le au perofeta le faamaoni o le Atua i le feagaiga osi ma Isaraelu, e pei ona faamauina i le tusi a Isaia e 5 fuaiupu e 1 seia oo i le 7. Ona peiseai lea o se vaaiga e faamaite mai ai le alofa faamaoni o le Atua i le tagata. E tupu le lototele ma le mautinoa o le tagata ina ua tumau le faatuatua ma le faamaoni i le Atua. Vaaiga lona lua, o le ata o le rimoni e tupu olaola. A o le taua o le rimoni, e le gata o lona matagofie, peitai o lona faaaogaina i laei o le au ositaulaga, pei ona faamauina i le Esoto e 28, fuaiupu e 33 seia oo i le 34. A o lona taua lea e fia faamamafa se vaivaiga, o le ata o le rimoni e tupu olaola, o le faailoga o le soifua faapaiaina, faapaiaina o le tagata. E tupu le lototele ma le mautinoa i le loto o le tagata ina ua ola faapaiaina. Ma le vaaiga lona tolu, o le nanamu o le tutaima. Se faailoga lea a ogatotonu le alofa o le Atua i le loto o le tagata, e avea ma nanamu e puaina atu ai le alofa i so o se tagata. O le loto ua ogatotonu ai le Atua, e puaina lona nanamu, e avea ma molimau ola e manuia ai nisi. Ae mafai ona finauina, atonu o le manatu foi lea o Paulo i lona faaaogaina i le Korinito e 2, mataupu e 2, le fuaiupu e 15, fai mai a ia, aua o le nanamu i matou ia Keriso i le Atua i e ua faaolaina, atoa ma e o malaia. O le aotelega o vaaiga nei e tolu, e tupu le lototele ma le mautinoa ina ua mafana le mafutaga ma le Atua. O le mafutaga e fua mai i le soifua faamaoni, soifua faapaiaina o le tagata, e avea foi lona nanamu e molimau atu ai i le alofa o le Atua. Samoa e, ma lau faafofoga tapuai i lenei afiafi, se feau lea a le Talalelei mo i tatou uma. A ogatotonu Keriso i le loto o le tagata, e fua mai foi fua lelei. E maua le lototele ma le mautinoa e avea ai ma molimau i le alofa o le Atua. E soifua ai faapaiaina, e tumau ai foi le faatuatua ma le faamaoni. Manatu o le tasi lea o faapogai tele o faafitauli ua aliae mai i si o tatou atunuu. E afua mai ona ua aunoa le alofa o le Atua i le loto o le tagata. Le pepesi faafaamai o le sauaina o fanau ma tina i totonu o mafutaga i aiga, pei ona molimauina i se suesuega a le Ofisa o le Sulufaiga, 90% o fanau sa faatalatalanoaina ua aafia i sauaga eseese i totonu o aiga. Molimau foi le Ofisa o le Malu o le Malo le alualu pea i luma o le faaaogaina o le aisa, fualaau faasaina, e afua mai i le tuuinanau o le tagata i le tupe vave. A o le faafitauli o le faatupulaia o le soifua mativa i totonu o Samoa, pei ona faamauina i faamaumauga a le Ofisa o Faamaumauga, e le i lalo ifo o le 20% le faitau aofai o le atunuu o lo o ola le tagolima ma matitiva. O le mea moni, e le faigofie ona maua se fofo o nei faafitauli. A o se faamanatu o le talalelei i lenei afiafi, e mafai ona amata i le loto o le tagata. A ogatotonu Keriso i le loto o le tagata, e avea ai ma tagata faatuatua ma le faamaoni, e ola faapaiaina, e avea foi ma molimau ola mo le Atua ma Lona finagalo. E ui lava la ua na o se uluai laa, e ui lava ua na o se sitepu muamua o se laasaga o se malaga tele, peitai o le faamoemoe ia faaatoatoaina ona faapaiaina Samoa, faaatoatoaina ona faatuatua ma le faamaoni si o tatou atunuu. Avea foi o se atunuu e nanamu le alofa e molimau atu ai i le lalolagi atoa. Ae faapefea ona maua nei suiga? So o se suiga lava e amata i le lotoifale. So o se suiga lava e amata i le loto o le tagata. O suiga mo le atunuu e amata i le loto o le tagata e toatasi. A ogatotonu Keriso i le loto, ona lototele lea e lafoai le loto tuuinanau i mea o le tino, o le ona, faaaogaina o fualaau faasaina, o le faaitaitagofie. A ogatotonu Keriso i le loto, e lototele ma le mautinoa, tetee atu i le manatu faapito, saili ai lava le polofiti a le tagata ia, tetee atu i le pule saua i fanau ma tina, totonu o aiga. A ogatotonu Keriso i le loto, e lototele ma le mautinoa e molimau ola i le alofa o le Atua. E le gata mo tagata Samoa, ae o le lalolagi uma. Ia manatua foi, o le faatinoga lava o le finagalo alofa o le Atua mo le lalolagi pagatia, na amata lava i le lototele ma le mautinoa o le tagata e toatasi. Le soifua atoatoa o Iesu Keriso na ofoina mai, faatinoga lava lea o le finagalo alofa o le Atua mo le lalolagi uma. Tumau ia te Ia le viiga ma le faaneetaga uma lava, faavavau lava. Amene. Tatou pepese atu i le Atua i le pese 308, 308 le pese tatou te pepese ai. Yes. a tatou talosaga, tatalo faafetai, faatoesega, ma tuuina atu o tatou manaoga i luma o le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O lau Afio lava o le Atua o le alofa tunoa ma le alofa mutimutivale uma lava. E le uma lo matou agaga faafetai i lou alofa tunoa ma lou faamaoni i au mea na e faia, ina ua matou molimauina pea au meaalofa o le ola ma le malosi, faatino ai le soifua tapuai i lau Afio, tainane o le gafatia e auauna ai mo lau Afio i so o se tiute ma so o se faiva o feagai ai. Faafetai mo le avanoa matagofie e faaaogaina ai le auaunaga a le EFKS TV matou te fai tapuaiga faatasi ai o se aiga e tasi, o nai tama ma tina matutua, o fanau, tainane o si o matou atunuu atoa o Samoa, ma e uma ua mafai ona maua mai lenei alaata. Faafetai ona o le soifua tapuai o ou tagata. Viia lau Afio ona o si o matou atunuu pele o Samoa, ua fai lava mo matou tofi. Faafetai ona o alagamanuia eseese o ona punaoa ma ona laueleele, o le gataifale ma le siosiomaga, maua mai ai fesoasoani mo tagata lautele. Faafetai foi ona o nisi o kamupani paaga mai atunuu i fafo ua mafai ona ala mai ai nisi o au faamanuiaga mo Samoa ma ona tagata. E ui foi ina fesuiaiga le tau ma tutupu ai aafiaga eseese o le siosiomaga, ae faafetai i le Atua, aua o lo o tele pea upu i manu ae iti upu i mala. Viia lau Afio ona o le auaunaga a Ofisa o le Saogalemu, mai lava i le malu o le Malo, falemai, fuimu, faapea so o se matata a le Malo o lo o tausia le nofo lelei ma le ola manuia o ou tagata. Faafetai mo au Afioga Paia e aoao mai ai, faatonutonufolau i le tagata, ae le gata i lea o lou Agaga Paia o lo matou lava fesoasoani sili, taimi e taugalemu ai, taimi foi e le taugalemu ai. E faapitoaugafa le agaga faafetai ona o le faaolataga na faatino le soifua atoatoa o Iesu Keriso. E ui lava ina uiga tutusa ma le Tama, ae na faamaualalo e ia o Ia lava na anaana e oo i le satauro, a o Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo, ua faamagaloina ai agasala a le lalolagi atoa, maua ai e tagata uma le avanoa i le ola e faavavau. Ia i lau Afio pea le viiga ma le faaneetaga e faavavau, faavavau lava. Le Atua o le amiotonu, paga lava lea, ua le tusa lava lou alofa faasoa mai ma le tali atu a le tagata agasala. Ua aunoa lava le tagata ma se alofa e pei ona e alofaina mai. Faatumutumulima le soifua auauna, faataetaealuga le ola faale-faatuatua. Avea foi a matou lafoga ma faatinoga e faavaivaia ai le ola taumafai o isi mo lou finagalo alofa. Matou ua agasala foi le Alii e, ina ua faamuamua o matou lava loto ua tupu ai le fefe ma le le mautinoa, a ua le mafai ona ogatotonu Keriso i lo matou loto. Matou te valaau le Alii e, ina ia avea le toto o lou Alo Pele toatasi, faamaligina i luga o le satauro, faamagaloina ai a matou agasala uma. Aoao mai foi lau Afio ina ia o matou lagona le salamo faamaoni ma le faatuatua loloto i lau Afio. Galue foi lou Agaga Paia i o matou loto taitoatasi, ina ia totogo ae se moemoe fou, le tagata ua fanau fouina i le Agaga, fulitua ai le agasala ma le olaga tuai. Le Atua faafofoga tatalo e, matou te tatalo mo lau faamanuiaga mo la matou tapuaiga nei. Agalelei i lau Afio i tama ma tina matutua, o nai fanau ma aiga, tainane lea o aulotu ma so o se tasi o maua mai lenei faigalotu, le loaloa o si o matou atunuu o Samoa. Ae le gata i lea, o ai lava o mafai ona maua mai lenei alaata, i itu e fia o le kelope, apo lautaloina o le soifua ma le ola i ou aao alofa. Agalelei lau Afio le auaunaga a le EFKS TV, mai lava i le Pulega seia faasopolia i latou uma o galulue ai mo lenei auaunaga. Manatua pea i a matou talosaga le alo atu o Samoa mo ana taligamalo o lo o loma i lena vaiaso o lumanai. Tautai mai lau Afio e manuia ai mea uma. Matou te tatalo i lau Afio mo atunuu o le lalolagi o feagai pea ma taua ma fevesiaiga, valaau i lou Agaga Paia ina ia aiaina loto o taitai ma tagata o aafia, faatupuina le nofo lelei ma le saogalemu o ou tagata. Le Atua alofa e, matou te manatua i a matou talosaga, o ai lava o feagai ma faafitauli o le ola nei, po o gasegase, po o le faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, po o a lava faafitauli e feteenaina ai le soifua o le tagata, ua na o lau Afio lava e toomaga i ai o matou tagata. Manatua le Atua e, matou te tatalo faapitoa mo so o se tasi e le o mafai ona mauaina le lototele ma le mautinoa i totonu o mafutaga aemaise o totonu o aiga. Galueaiina e lou Agaga loto uma ina ia taufai lagonaina le matagofie o mafutaga e faavae i lou alofa. Se taimi matou taooto i moega, tautai mai lau Afio i faigamalologa o lenei afiafi, taitai atu le soifua ma le ola i lena malama a taeao, saunia foi feau ma tiute o le aso fou, ae foi lava le viiga i lau Afio. O a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo i le loto o le tagata lava ia, e ofoina atu i luma o lau Afio, ia faia pea lou finagalo. Le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia e, ia i luga lea o Samoa ma luga o lau foafoaga uma, e faavavau, faavavau lava. Amene.